The way you want your body, give me thunder. Girl, I can follow you bumper to bumper. Girl, I can follow you bumper to fender. Yeah, what's up? My name is K-Peace, aka Mr. Fuji MB. I'm here to support my brother, Acapella. This is my first time here in LUTH, and we're here to support Acapella. I'm here to support Acapella, basically, and I just want to have fun with them. I just want to play. It's LUTH. It's fun being here. And we are happy. People are inside. 你打到勝勝。 I greet all of una. 真搞懂你谁了？ Una don tey for this work. Ha. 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 He say Seyi don use 10 years for this work. Himself wey don ordinary 1 year to popular hard am. Seyi say make you retire, make dem fit blow. He say the same God wey do for you, make you tell am make he do for am. 你啊，打上啊。 Arsenal, they lose their last match. No, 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 no. The anointing, the kind money wey you dey pay, God dey make ashawo no dey gree for them again. He say, but na God bless you. Na make you dey bless the less privileged. Everybody wey dey here, before I comot for this show this night, with the kind blessing wey God don give me, no be wetin he talk. With the kind blessing wey God don give me. Ah, he say he go give everybody wey dey here 200,000 before he go. You say wetin? It's a show organized by some of the students in conjunction with MC Acapella, with Acapella. And I think it's a good thing that we could come to support him. He's a friend, he's a brother. He's one of those comedians that I really, really love his work, and, you know, I'm quite close to him. And so, if he's doing this for the student, I think it's something that we can all support. It's actually part of our own way of, you know, giving back to the students and let them have fun for all the supports over the years. Okay, we have Akporo right here. We have Funny Bone. We have Seyi Law. We have Pencil. We have Mr. 2K. We have K-Peace. They're all right here in the building, going up stage soon. Thank you. All work and no play make Jack a dull boy. So we're about to make them happy. These guys have been reading. You know, this school, they can read. Medical students. Now, I don't know why. For mainland, mainland armed robbers, they no see who they wan rob. Na one millionaire wey dey for island. The man dey live for 81 story building. He come go collect flat for 81st floor. The day wey armed robber wan rob am, sharp guy, he see them from CCTV camera. He come go off the lift of the house. Armed robbers no fear God. 81 story. With their weapon, see where they begin climb staircase. After 30 minutes, na the oga dey say, "Abeg, which floor we dey?" One of them answer, "Oga, na second floor." They say, "Since morning." They say, "Oga, no worry, we go soon reach there." They dey climb. They dey fire, they dey fire. Before you know, fifth floor, sixth floor, 10th floor, 15th floor. Armed robbers dey. Staircase wey they begin climb 11:45. 4:30 in the morning. They dey 50th floor. Now some of them dey complain, "Oga, which kind work be this? Abeg, na heaven we dey go. We wan even rob God. Just to thief." And someone the oga quote Bible say, "Boys, calm down." Nehemiah 42:42. For the Lord will complete what he has started in our life. They say, "Okay, we go complete and we go see now." They dey climb. When they reach the man house, 6:30 in the morning. You know, the normal armed robbers bang into your house. Poor! They say, "Everybody lie down." My brother, na the armed robbers lie down o. As they hit the door, poor, see armed robber. Na dem come dey ask the man, "Oga, na here you dey live?" The man say, "Yes." They say, "Your house far. Ah, you near God o. Abeg, you get cold pure water? Abeg, pour two for our head, pour two for our head. Ah, this God heavy, help us hold am, help us hold am." That's my time. My name is Live Doctor. God bless you. Well, it was great. It was a nice one. The audience were like, you know, the students are looking good and they are funny. They are in the mood to laugh. So someone needs to make them laugh. I had it. I had the students, and it was one cracking joke to the students. They appreciate it. Actually, it's been going on pretty well. It's fun. It's been fun. A lot of young comedians doing great things. You know, omo, the business no easy o. It has actually changed. A lot of upgrades, a lot of changes. You know, really amazing, amazing one today. I just want you to know, let's go. Get up on this and keep it good up for your nuts in your head. Hey, baby girl, I see you always alone. Get up on this and keep it good up for your nuts in your head. I feel like you promise you plenty money. Tell me your promise you put you money. Just say yes, but you have the money. Have the money, you got blessing to do. Plenty money. Tell me your promise you put you money. Just say yes, but you have the money. Everybody, let's go. Hola, Hina, hola, Hina, hola. I love you, oh. Let's go. Hola, Hina, hola, Hina, hola. Six, seven, go. This is my first time of trying out a stuff in the school. I have an honor show, of course, you know. But I say make I enter school, make I see how far my acceptance, my reach don go. And we're catching fun, we're catching fun with the students. You know, it's a whole lot of different ball game when you're around the school environment. You try to think like a very young mind, communicate with them. I think we're catching fun. A whole lot of the guys are in there catching a whole lot of fun. You can see I'm sweating. Thank you. Ladies and gentlemen, good evening. MC Passion is my name, AKA Determination is Stronger Than Witchcraft. I like this faculty. If your CGPA dey low, they go just shift you go study agric. One thing about people wey dey study all this kind course, e no good make dem broke o. If any boy wey dey study this kind course broke, na that time you go know say all of them fit do abortion to survive. Na dem go dey tell you, "If you know any pregnant girl, call me. They taught us in year two." They go tell you, "Open, give me syringe. 5,000, bring two, 12,000, bring three, 15. Arrange your placenta, let me do this." When dem no broke o, that's why their papa go dey tell them, "The money which is enough, please don't do anything." They know say the boy is a bloody course. It's close to blood. Now, I attended one of the worst primary schools in Lagos. I won't mention the name. We no well for our class, all of us, we no well. Normally, when a teacher comes into the class, you know you hit the table and you greet. I want to greet like a typical child now. As my teacher just entered, class captain say, "Class, greet." All of us stand up. "Good morning, ma. We are happy to see you. God bless you. Welcome." My teacher said, "The headmaster told me that you've not been doing well in your exams. So, I'd like to give you some revision to see how you work in your exam, okay? Revision from CRK to biology, from biology to home economics. Okay, are you ready for me? Yes, auntie. You know say we no well. Ebuka, stand up. When we breathe out carbon dioxide, what do we breathe in? Ebuka fear. When we breathe out carbon dioxide, we breathe in carbon dioxide. Teacher say, "You mad? Come out. Lie down." Matthew, stand up. If a man from Mexico is called a Mexican, what is a man from Jericho called? Jericho. Teacher say, "Are you okay? You think I'm playing with you, right? Come out. Lie down here. Are you mad?" One boy dey sleep for class. Who is that boy sleeping in my class? Come on, stand up. What is your name? My name is Obinna Bukanti. Obinna, who broke the wall of Jericho? You know the one the teacher. Teacher, I swear to God, the day wey dem break am, I no come school. Oh, you think I'm still playing with you? Now come out. You call one boy. You stand up. Who is a coward? The boy confused. Ma, again? I say, who is a coward? Okay. A coward is any cow that they give award. Teacher say, "You are mad. I'm tired. Are you okay?" Now you go call one girl. Kate, stand up. What is a little lizard called? Lizzie baby. Teacher say, "I want to resign." Come here, headmaster. Come here, headmaster. I want to resign. Acapella is an amazing guy. I've known him a long time. We actually came up from the same hood, you know, and I've known him since then, and you know, he's been a great guy. So I'm happy to be here to support him. You know, I didn't really choose comedy. Comedy chose me. So we don't struggle to do it. We don't have to sweat for it. That's why I like where I grow from. Aba no dey write song. Oyibo sing, we go sing the same thing. Only say, you know say for Aba na nose we dey take sing. Then you get your sister or your brother wey go dey this side. So Oyibo go follow, "You are awesome in this place, mighty God." Aba go sing the same thing. "You are awesome in this place, mighty God." Then your sister go holla, "Awesome, I am Jesus." That's why in Aba, if you are not careful, you go buy one song three times, you no go know. I dey drive one day, I dey hear one song. "Amazing grace, how sweet the sound." As I wan pee, from here I begin hear, "Amazing grace, how sweet the sound, oh." That's it. I wan pee, from here I begin hear, "Amazing grace." I say, "My sister, who sing the song?" He say, "Bros, na the same God. Na dem dey sing, na we dey sing." Ask me stupid question. That's why I don't like the kind of love songs they sing in Nigeria. There's no love in Nigeria. Check Oyibo love song. They give women very unimaginable promises. You go dey hear things like, "I catch a grenade for you." Who dey do am for here? Even knockout. Oyibo sometimes they dey give women blank check, open check. "I will do anything for you. I will do anything for you." Here, because they are so stingy, they no wan spend money. They come dey help women, dey deny things wey women like. She no want designer. No, wetin she want na Aba made. Love your pound on your enemies, on your pound in perfection. You don't know what to do. I'll give my all to you, baby. You're my angel, baby. Oh, even when I'm loving you, and now you. Acapella is a brother and he's someone I respect so much in the industry. And talking about Acapella, you know, he's been in the industry for so long, and you getting to understand that you can have a good feel of comedy and in a school education environment like this. I must tell you, it's a very good thing, man. Trust me, man. Father, these are your children that we obey. Mo kí àwọn ọmọ obey. That we obey. Mo kí àwọn ọmọ obey nìyẹn. Speak to this one. Ẹ jágbe máwọn ilé. Speak. Ẹ pariwo wọn sẹ́. Be the pillar that holds their life. Ẹ fi caterpillar sí láyé wọn. For who can come to the Father except you draw him? Ta ló lè fi ọ̀padà jẹ draw soup? Draw him. Wọn lè fi jẹ draw soup náà kò lè dùn. Because when they called Moses as an eagle, Nígbà tó pe Victor Moses lọ super eagle, where was Pharaoh? Níbo làwọn orò wà? Pharaoh. Àwọn orò nìyẹn. Because when Pharaoh saw no compassion, Nígbà táwọn orò rí bọ́ passion, he fled away. Wọ́n já dànù. And so I'll pray for you right now. A gbàdúrà fún yín sí báyìí. The Lord is saying something about you. Ok, èmi sọ̀rọ̀ kan nípa ẹ̀. You have been praying one particular prayer point. O máa ń gbàdúrà kan sọ́lọ́run. You used to say, "Lord, show me your hand." Olúwa gbá mi lẹ́sẹ̀. Your mighty hand. Ẹ̀ṣẹ̀ ìyanu. I have good news for you. A máa sọ̀rọ̀ kọ́kọ́ sìn. That hand will come upon you now. Ẹ̀ṣẹ̀ ni máa bà ẹ́ lọ́wọ́ báyìí. And by the time the Lord is through with you, Tó ló bá fẹ́ ṣe bàtẹ̀ jẹ́ tán, the world will not recognize àwọn you. Yóò ní dẹ́ mọ́. In the curriculum of life, Ta ló da curriculum of life? There is no alternative shortcut. Ọ̀tọ̀ lè wọ native lórí bob short. That's why tonight is your chance. Wọ́n nílé ní ẹ̀dùn owó chance. But first of all, Go down low. I have a word for you, sister. Màá sọ̀rọ̀ kan fún ìwọ tó wà bẹ́ẹ̀. It's like you are in a state of fallacy. Wọ́n ló máa ń ṣe falafolo. Fallacy. Ó ń ṣe falafolo nìyẹn. You trek too much. Ó máa ń twerk jù. But don't worry, I will pray for you. Màá gbàdúrà fún ẹ. You won't die before your time. Ah, wàá fẹ́ kú lálẹ́ yìí. You see, God bless you, man. Ẹ gbàdúrà fún. The Spirit said I should tell you. Ẹ̀mí ní ká sọ fún ẹ. You have been carrying that wig for 9 months. Ah, ah, láì ṣe pregnancy. Ah, kò lè gbé. But I will pray for you. Màá gbàdúrà kan fún ẹ. You won't trade porridge for your birthright. Wàá ta porridge ní Shoprite. So you see, I asked people who knew David before. Wọ́n ní ta ló mọ Davido tẹ́lẹ̀? David. Davido ló jẹ́ mi ọmọdé lẹ́sẹ̀ ni. You know he was the kid that wasn't presentable. Wọ́n ní Wizkid kí o lè jẹ́ olórí dining table. As a matter of fact, Kò má tàbí yẹ sanra. Fact. Àwọn tó sanra nìyẹn. He was busy when the mandate came. Ó ń date busy kí mandate tó dé. But one day, Ọjọ́ kan. One day, Ọjọ́ kan. One certain day, Èwo ló ṣe? Kí ló ṣẹlẹ̀ wọ́n dé nípa òṣì wọ́n di wọ́n di ẹjọ́ kó tó ṣẹlẹ̀ ká gbọ́ náà. Was it not David that killed Goliath? No, Ambode ló pa. The other younger comedians, many of them have been fantastic. They are waiting to watch Akpororo, The Craze as usual, and Sheyilo. It's electric in here, even if it's not so jam-packed like I would have expected. But yes, it's quite fun. I'm the band. No, sorry. I'm the world's best Yoruba interpreter. You see, in here it's very hot. It's very hot because we have lineups of comedians that are come on stage and do what they know how to do best, and it has been awesome, awesome, awesome. So expect more. How many of una don see soldier wey dey cry before? Una don see soldier wey dey cry before? My brother, may it not happen to you. I see soldier wey nearly cry. He no cry, but he nearly cry. I dey come from Ibadan, na soldier stop me. As he stop me, ask me for my paper. The guy come collect my paper, rest for my motor, dey check my paper. As he check the paper finish, na he stretch the paper give me, say you can go. As I collect paper, na I jam door, join soldier hand. You know say if you make that kind mistake, only you know say you don die. Only the soldier come dey. As I open door, soldier come begin salute me. When I see the way soldier dey do, na only me start to dey cry. Ayé mi ti bàjẹ́. Ó ti bàjẹ́, ayé mi jẹ́ o. Where I dey dey cry, na the soldier tell me, "Dey go." I say, "Dey go." I soldier tell me, "You see this cry wey I dey hold? If you come outside, your own go worse." My brother, I still reach house, dey look back whether the soldier still dey come. Because I don reach inside my house, I still dey hear for my ear wey the soldier dey say, "Dey go." Hey, who no like better thing? Make I see you. Hey, oh. Make some noise. If you don't like better thing, just no make noise. I just do what I normally do these days on stage right now. I just killed, like you said, he just killed the show, but God just did that for me by the grace of God. So it was actually a wonderful reception from the audience. Give a round of applause for Doctor Radio. Una go as we dey do am. See song, after the reggae, play the blues. Shebi, normal for club, music suppose start from low tempo, abi? Now, this one start from high tempo to low tempo. Play me one reggae first. Imagine say you dey front, I dey smoke go. Now, play me blues. Thank you, thank you. See the combination, rubbish. E just be like say make person say after the roofing, lay the foundation. And na una dey cause am, una go dey dance am. Oh, Harrison is killing me. Nonsense. Abeg, I dey like ask one topic before I start to crack joke. Boys and girls, who speak English pass? Eh? Because when I bin dey enter, one lady handkerchief fall. I come say, "Sister, is this handkerchief yours?" He just look me. "It's not my yours, so." Well, actually, I would say this is like one of the best shows this year. I won't lie. Acapella is my senior bro. You understand? We've gone for many shows, especially outside Lagos. And when he just told me to come and grace this occasion, I was like, wow, definitely I'm going to make it. So big up to my brother Acapella. At least this is the first time I'm seeing Akpororo, Seyi Law, Funny Bone, and the rest. Man, I'm happy, man. This is a nice show, man. I beg, make I meet people here. My brother, you dey? Na your side. You dey well, abi? You dey enjoy this place wey you come, eh? Promotion. Promotion testimony. Hey, my sister, how's your ministry? Shake me before I vex. Dey shake me quick. Na you like give flower that time? Nice one. Where the flower? You don return am because na who you dey like. That big flower wey dem give you, better flower, you return am. I see you go outside that time. Where you dey go? Okay, you go outside go. Okay, you dey go later. You don wan get strength before you go. Nice one, nice one. You know say this get different how dem do. Women, everything na dey comot for their body o. Woman na go just tap her house, say, "Baby, are you ready now?" Different phrases. My brother, na you talk am. Where are they? Talk quick, where are they? I am. How you dey? What's your name? Victoria. I like the way you laugh. The way your lips dey be, if you laugh too much, you go reach here. You dey sign kpomo. Yeah, I stop. Asami. I hear stop. How you doing? Nothing to you. Since you dey fear to laugh, why? I want to free yourself. No, I no dey do this thing. No dey worry, you dey fear. You dey fear like say if you laugh too much, you go disvirgin. You are still a virgin, don't worry, nothing to do. Nothing to do. Nothing to do. Make your mind rest. You know that God will make some noise in there. Come on. But seriously, before I go, I need to tell you this. I've come to say how much I love you. Yeah. I tell myself, say, if comedy no sell, I go do music. If the two no sell, I go play ball. If football no sell, I go dey shoot people for a living. No, I must answer me because this poverty, it must not see me. Ah, hungry wan kill me. Hungry beat me reach one place. I come out from my room. I dey look my neighbor pikin leg. As I dey near the guy, the guy dey waka dey go back. He reach one day, the guy shout, "Agbero, na me o, na me o, brother, na me." I say, "Thank God say you talk o." Because for my eye, you be like turkey. The one for take bite your neck like how I. Make I no vex, eh? I'm so sorry.